Kış geldi kardeşim. Öksüren öksürene. Kimin yanına gitsek, kimin yanına gelsek herkes öksürüyor. Doktorların yazamadığı o reçeteyi sizlere yapacağım bugün. Başlayalım. Şöyle bir kazanın içine 1,5 litre su aktaralım. Bir tutam kadar hibisküs, 4-5 tane zencefil kökü, 4-5 tane zerdeçal kökü, bir tutam kadar da ıhlamur çayı, biraz Alanya çayı, kuru su aktaralım bir tutam da. Çın ekleyelim biraz da. Bunları güzelce kıralım. Bir kış çayının olmazsa olmazı mandalina kabuğu. Bunu sadece kabuklarını ekleyeceksiniz. Tam atom oldu bu. Bir tane daha ekleyelim. Tam bir atom çay oldu. Şimdi bunu bir şöyle 10 dakika bir dinlendirelim. İyice güzel bir şekilde kaynasın. Biraz daha rengini, lezzetini versin. Bir bakalım. Oh, mis gibi olmuş. Bak bak bak. Hani şöyle kışın batyanın altına girip de hasta bekleyenler var ya kardeşim. Abi bu çayı yapacaksın, kendini içireceksin. Doktora hastaneye gitmesine gerek yok. Bak hele şuna. Kış çayımız hazır. Şimdi bunu güzelce bir süzelim. Oh. Atom atom. Kış çayını sürahiye çektik. Aa şöyle güzelce dolduracağım yerine. Oh. Aa şurada 2. Bunu bir sabah, bir akşam şekliyle hasta olan kişiye içir. Soğuk algınlığı, grip, nezle, zayıf bağışıklık sistemini de güçlendirir. Kalan çayını tekrarda ısıtıp sıcak şekliyle de tüketebilirsin. Sebebi sensin.